Hmar artist member laia mi ei suong em em, Laldomsang Bungpui fam a mi lo changsanna thuah ka tuorpui hle a. Zani a nu ruong hnawt dinga lampuia ruong chama motor-a a tuok siet a tuokna hi ka tuorpui khawp el a. Sung le kuohai, a bik takin nau le tehai, u le nauhai ta dingin Pathienin thlamuongnain inthuom sien la. A hre phak phawtin ei Hmar artist Laldomsang Bungpui a sung le kuohai ta dinga thlamuongna mak tak an chang theina dingin ṭawngṭaina lo san seng ei tiu ti chu ka hung fiel cheu a. Hi a thina hi kei khawma ka tuorpui le suklangnain hi video tawite ka hung siem a nih. Ka lawm e. Thlapui eng changin lungleng a zuol ie, leng tinin an pawm lai an bel a, kei an ring bel ding nei lo, lunglengin ka zoi rong rong.